bisa baca ya Om, udah 2 kali tanya nggak jawab. Are you single? Yes, I'm single. Kalau bisa. Berapa beli? 25. Halo, salam dari Bali. Kanan kanan kiri kiri kanan kanan kiri kiri kanan kiri kanan kiri kiri kanan kiri kanan gitu. Iya, kayak badan gua seimbang sama lo. Gue punya teman di Badung. Nyalah, sekarang anak Badung. Badung or Bandung. Pakai kacamata biar nggak ngidem-ngidem bacanya. Jangan lupa follow IG ku ya guys. Dewa Mantra _2. Underscore-nya 2. Morning for Jimmy. Take care. Good afternoon from Bali. Angkat lengan bang. Udah. Berapa butir telur dimakan tiap hari bang? Sekarang lagi nggak ada program apa-apa, jadi makannya random aja. Kadang makan telur, kadang nggak, bosen. Ada kok bagus gitu. Cahayanya. Double bicep. Anak SDH berapa om? SDH? Oh, anak sudah berapa? Belum nikah om. Umur om 25 om.
Komisi Pusaka, dekil apa coba lihat gimana sih yang dekil. Allah. Bagus badannya tinggi. Cakep amai, nggak juga, yang tadi bilang dekil. Apa ya, at least profil jelas, pakai filter juga jarang. Terus jawaban apakah mengaruh suplemen fitness? Kalau aku sih ya gara-gara suplemen fitness, jadi jerawatnya sampai di badan. Tapi nggak cocok ya. Tapi so far suplemen yang aku pakai tuh worth it kok di badan. Tapi itu minusnya jadi jerawatan. Menurut gue, tiap orang beda-beda. Lu masih minum suplemen atau berhenti? Masih habis main ke Bandung ya kapan-kapan. Om Swastiastu. Bang open nggak? Kenapa nih? Lelah banget setiap malam dibikin nangis. Hah? Asli mana? Asli Manawi Tegalang ya? Enggak, bukan. Tapi dapat bukti. Ini berapa? 165-an kalau salah. Suka lihat ke muatnya beli suka tema under finish nanti. Bisa lihat celaknya nih. Apa nih celaknya? Nggak baik nih. Benut. Kayak panjang apa sih? Hujan bang, iya hujan dari pagi. Ya jauh. Hari ini kita start gym lagi guys setelah off hampir 5 hari. Jam gini enak ngapainnya beli? Nggak tahu. Mau tidur kan? Kan gua gede, covid mau mampu.